Nii, tere tulemast Lilla Tiidrekusse, Itennis. Kohe räägime siis, mis meil see elamine siin kujutab, kus Eesti maratoni tipud harjutavad ja Tiidreke maja on meil taustal. No, ma ei ütle, et see on Villa Tiidrek, aga see on Eesti maja Keenias. 6 aastat juba teeme selle aastal Itennis. Ja teeme siis väikse ülevaate. Ma loodan, et Donat annab ka märku, kuhu me võiksime minna. Aga no, nagu näha, maja on suur. Siin on mingisugune 9 magamistuba, kus me kõik siis magame. Siin on lapsed, siin on pensionärid ja siin on sportlased ja siin on muud rahvas ka. Väljas näete, siin on tõkked. Need on ise tehtud selleks, et saada siis hea harjutusi. See kang on ka Tiidreku enda tehtud. 20 kilo. Valatud värvipottide sisse. Nii et paras just teha igasugu harjutusi. Vaadake seda jalanõude rivi siin. Et siin on igasugused brändid, aga domineerib siis meie Nike. Just. Täpselt sama jalats. Aga vaatame siia nurka, siis siin istub tuntud Eesti jooksuhirm Mukunga. Ja tema siis on väikse põlvevigastus, kui siin jääb annis. Aga näeme siis ära. Vaatame, mis siin sees on. Sees on meil eluruum. See on selline väga hea eluruum, kus saab istuda ja süüa. See taga on meil lapsed, kes paras ju mängivad ene. On üks väga tore laste eest hoolitseja olnud siin. Aga jääb ka kokk ja aitab ka majapidamist töödes kaasa. Köök on meil, vaatame siia poole, selline. Keene mõistes super luks, Eesti mõistes võiks nagu veel arendada. 2 külmkappi gaasipliit. Minu isa, kes on peakokk ja ka põhimees siin majapidamist töödes. Vett peame alati poest ostma, sest muidu kui me joome kraanist, võib saada haiguse nagu tüüfus. Selleks, et duši alla minna, peab siit tule põlema panema. Keerad kraani seina pealt ja siis ootad ja kunagi sa ei tea, kas siit tuleb külm või soe vesi, aga alati on põrem. Üllatus minna siia duši alla, nii et igal juhul saab asjad ääretud. Siis... Aha, siin on meil vets. Eraldi vahepeal töötab, vahepeal töötab. See on see luksusvets. Lähme üles. Ja peale selle, et me siin totaalapäeval teenused teeme, meil on ka siin erinevad vahendud, et me saaks kerelihas harjutusi teha ja igasugust tasakaalu harjutusi, mis on hästi olulised kesk- ja pikama jooksjatele. Nüüd siia vaadates meil on massaasilaud, täiesti geeni, oma originaal, et mingit peaauku siin ei ole. Puhas puit, raske, 2 mehega saab ainult tassida. Aga siin toas. Jaa. Nägid. Räägi siis meile, kes meil siin on. Siin on siis meil Peeter Nigol, kes teeb Tiidreku massaasi, annab nõu fisioterapeutiliste protseduuride osas ja juhendas ka hommikul treeningut eri harjutuste osas, nii et selline self-made man, kes teeb siin kõike, praegu parandab massaasi lauda. Peale selle, et meil on tohutult suur maa-ala, kus me saame mängida. Lapsed tahavad siin kulli mängida, siis saame igas muid mängi ka. Aga lähme käime korra välikäimes ära, mis on väga oluline, sest aeg-ajalt meil kaob majas vesi ära, kaob ka elektri ära. Aga veel asja lahendame teine kord niimoodi, et me käime välikäimas. Vaatame üle, kunagi Eestis olid ka üksed kohad. Absoluutselt. Mu kunga on veel jätkuvalt siin umbes 10 minutit. Kohal mind võtab see sõratuks, aga las siis Donatas selgitab, mis see toimub. Jaa, esimene asi, Tiidrek siia maja tõi, saates mind kohe siia, et selgeks teha, kus kohas tuleb vetsus käia. See on meil selline koht, mida me tunneme siin juba Vene ajast. Mäletan, Balti jaamas olid sellised egal pool mõel ka, aga tegelikult tega siin midagi keerulist ei ole. Tuleb lihtsalt istuda ja ennast hoida asendis. See on tegelikult hea selline vastupidavus harjutus ka, sest kui sa piisavalt kiirelt ei tegutse, siis lihtsalt jääd hätta. Noh, sa ei valmise. Jah, sihtimine õnnestus kohe esimese korraga, nii et kogenud mehed, kes seda asja aga... See kord ilma äleta. Aga siin on siis kuke kodu, et meil on oma kuks siin, kes siin ümber maja jookseb. Siin praegu pesu ei rippu, aga üldjuhul käib siis pesu pesemine, et kas peset ise või tuleb pesunaine. Siin on jah meil pesunaine ka, et noh, täna pidimegi tellima, vaatama, peaks helistama. Aga koos pesunaisega on meil siin kukk. Jah, nüüd vist kirjade ka, jah. No võtta, aga selline see koht siis on, kus joostakse ja nii-öelda tehakse pea muudest mõtetest puhtaks ja saadakse tugevaks ja heaks sportlaseks ja paremaks inimeseks kogu eluks vastu tõele, Tiidrek. No ma loodan, seni on see töötanud.